untuk selanjutnya kita bikin sanggar di sini satu lagi. Di samping sanggar itu yang di luas rumpun ya, tidak ada salahnya. Nah, jadi sanggar ini nanti akan bergerak juga di bidang-bidang banyak tuh Pak Uli. Bidang-bidangnya bidang tari, dari persamaan itu penting tuh Pak Uli, harus ada di nagari tari gelombang. Jadi selama ini kalau kadang-kadang ada tamu dari kabupaten, kan kita tidak dapat untuk mencari, itu harus matang gitu tadi. Jadi sedikit kami laporkan juga sama Pak Dewan, kami di bidang budaya di Dinas Pariwisata itu Pak, ada pendataan WPTP. Dengan mama Saratoni dengan mama Saratoni dengan mama warupe muda jupe modi warupe muda jupe modi Rela
Sembah Josimpu kami susun rela jemaah, kami minta rela jemaah, kami minta kapan jo pusdaro walau dusana jo sudaro karib kirabat kiri kanan sampai kapado natuo tuo sampai kapado natuo tuo sampai kapado natuo tuo jika tak langga adai dosara adai kami anak indang hubungan are najan rusak hubungan are najan rusak hubungan are najan rusak sumbiang usama lupa tapi sumbiang usama lupa tapi di dalam tanda baris ada indah baum bangsa padi indah. Kambala kami baik, kami baik, sama nolai, mengabdi adai, kaulayo budayo kamu, mengabdi adai, kaulayo budayo kamu. Sampai
pimpinan kami, oi Bapak Wali dai sobat, oh wahai pimpinan kami. Oh ai dalam nagari dalam nagari palinyo ranca sobai oh ai kasanyo rape palinyo ranca sobai oh ai kasanyo itu pepata lai sobai oh ai dominang kabang oi nanta lon song cape babali oi nanta sase lai sobai oh ai dolong ni
oi nan batu jua kakang puang putih endelana batu jua mengai kabali oh sampailah kabali oi awan oh sakti sagalo lai batang tubu asakila sagalo lai batang tubu hilang la jo apa oi kadeng ganti dan gali murai lai masa kijua lai masa kijua nanggali murai andela masa kijua makan yang pulau. Lasa pulang gilo jotangi lalu bakal